Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Tobe aijja ar uggwá hóbor házir ói giyé, mozan Play Store Gazar babot ar Iranor babot beca beci zoruri hóbor asé, Iranor babot onora iín hoiyum. Tobe hás gorí Play Store report yiánor mazé, yiánor mazé tinnán hotá asé. Play Store ugar mazé report or mazé asé de Gazar mazé hon total manúic bóle báiyain 60,020 zonor uore lóti manúic mara giyé. Total manúic officially 60,020 zon lóti manúic mara giyé, kintu unofficially lakor uore manúic mara giyé. Engori beca beci report or mazé hoiyé dilla asé. Toi dusra lombor or mazé ziyán hoiyé yián óilde, uán onora hailla hotá hoiyé de, Israelor torfóttu la meeting ekká asé foijjonto gorér, en hoiyóre hoiyé báiyain. Hás gorí Gazare full kobza gorí félaibar babote, kibábe Gazare full kobza gorá za, inor babote mocuwara gorér en hoiyóre hoiyé. Tisra lombor or mazé hoiyé de British or torfóttun illa Palestinore mani ói giyé ziín ki gorér báiyain, hamla ókkol gorér, iín to onora hoi faro. Tobe hás gorí ore 1967 or mazé zibá UN or torfóttu border borat goijjíl, íbaré éilla gorí ore border borat goríbolla bóli British or torfóttu abar hoiyé. Tobe 1968 or zibá UN e borat goijjíl de asé, íba óilde hoilla borat goijjé hoilé onora yar age ekbar hoilam. Endilla ziyán Baitul Mukaddas asé, yíanore elaka, Jerusalem elaka, yíanore 1% mazé rakí diye UN ot, UN or zaga hoiyóre. Baade 50% Falastini maincóre diye, endilla 49% Israelore zaga diye. Endilla gorí 1967 or mazé endilla gorí borat goijjé, endilla gorí ore decore borat goríbolla bóli ore hoór. Tobe aró ekbar endilla New Zealand, France, Australia, tará tini dec endilla aró beca beci dec ókkol asé, tará torfóttu abar hoiyé de Middle East or mazé zin ocánti ókkol hon soler de asé, crisis ókkol ze mamala ókkol ze soler de asé, iín óilde sirif ekkán jinisor zoriya soler de, agor yián thík ói zargói dile bekkún hótom ói zaibo, ekkán jinis yián soler de, yián óilde two state solution. Falestin zendilla dec, endilla Israelor, Israel endilla dec mani endilla Falestinore dec borat gorí diyan dec banai di féla, cúndor gorí UN or torfóttu ar security loi cúndor gorí thík gorí de, etunor mazé agagora cánti ói zaibo, maramari no óibo, cánti ói zaibo, duiyan dec ói zaibo, alok en hoiyóre, endilla itarar torfóttu abar hoiben. Hás gorí UN or torfóttu, fura duniyar torfóttu hoór de honnán en hoilé two state solution or hotá hoór, kiyólla hoilé age UN or mazé honnán foila report ot hoiyé de 1967 or mazé borat goijjé, endilla gorí borat goríbolla hoór, 50% Falestini maincór, endilla 49% Israelor. Toi endilla ar 1% zibá Baitul Mukaddas táki zaibo, yíanor mazé Yahudi ókkol ó, endilla Musolman ó, endilla tarár dormor ham zin gorá for Baitul Mukaddas. Mani hoijja fajja no fanir yíanolla bóli, endilla dormor zin asé, Isai, eçe hoto Isai goríbo, Musolman ore to Musolman goríbo, endilla Yahudi ore to Yahudi ó goríbo, en hoiyóre hoiyé. Tobe en fura duniyait two state solution or hotá hoór, kintu bái onora ze sóbi dekór, yíanor mazé rato ail sel mari diye duizon. Óilde tará óde bou zamai mazé duizon, endilla Israelor Prime Minister loi tar beçi loi, abar eçe hoto asé bóle óde Amerikar envoy, eçe hoto zibá ail sel mari diye óilde Amerikar host, White House or óde uggwá dangor speaker. Tobe en itara endilla Falestini ókkol zin Gazat hás gorí ore West Bank mazé zin zaga ókkol kobza goijjé de asé Israelor torfóttu, e zaga inor mazé tará añtte berai bái. Hon zagat, ze zagare kobza goijjé. Toi kobza goijjé de endilla zagar mazé zaiyóre Israel, Amerikar host speaker ókkol, buijjó, dhoóñr dhoóñr endilla government or manúic ókkol, endilla envoy ókkol bái Gaza mazé zai, West Bank ot zaiyóre, endilla zaga inor mazé zaiyóre beron mani ki bái, ekkán jinis saf gorí buzá zar, Amerikaye kobza gorér de inore furafuri support gorér bái. Furafuri support gorér de Amerikaye, yián buzá zar. Te sirif yián no bái, házir West Bank, onora sóbi ekkán dekó de, yiánor mazé West Bank or mazé ekkán beci furan mosjid bái. Onora mosjid yiánor fisóttu onora só border asé de, border óilde Israelor border raki diye. E mosjid óilde Ibrahim mosjid hoiyóre nam, beci furana mosjid bái, Baitul Mukaddas asé de bái, yá baade, yar lóti furana mosjid. Israel onora só, e envoy ókkol, iín óilde Israelor dhoóñr delegation, házir Amerikar delegation zibá aiccé Israel, tará yó e bái endilla ziyán ki asé, Ibrahim mosjid asé bái, yiánor mosjidor sóbi ókkol goijjé, ar mosjidor matár mazé bái só, yar age lóti Israele nizor decor jhandare lagai diye Musolmanor mosjidor uore. Tobe en onora bout bar fúinno táibo Gaza mazé Al Shifa Hospital en hoiyóre. Tobe en Al Shifa Hospital ziyán asé, yíanor mazé bóle bái en duwá fua mara giyé, gura fua. Ziín óde hánar zoriya mara giyé, mane gura fuaindor hána zibá asé, íba no fanor zoriya mara giyé. Tobe en onora hoi faro Gaza mazé hospital ziín asé, iín endilla gór loiyóre ek dhoilla, banga sura, óde kessú nai. Hospitalor mazé namman asé de hospital hoiyóre, ere hono aijja dabai goré de endilla hono ekkán ciz nai. Buzón bani Israilor torfóttun hamla gorí dóngco gorí félaiye, ar untú bútot, untú gúli tónor zoriya hospital ziín asé mora ói giyé de. Te iban de hospital loi zaile edde óite fare, hospital mazé zorur gura fuain óiye de endilla fuain óibo, ziíne kessú hái no faronor zoriya mara giyé, yián ar buzá fai, kintu ere gura fuain mara giyé, yián hoiyé report or mazé hoiyé duizon gura fuain mara giyé Al Shifa hospital or mazé hána hái no faronor duara hoiyé. Te iban onora to bekkúne hoi faro, yián de noiya hotá no bái, ei genocide iínore support gorédde óilde America iban. Iín sirif zedin ór, iín sirif America zoriya ódde bái. America zodi ehón át loi félaiye de óile Israel e ehón kessú gorí no faribó. Israel ot eddur héçan bilkul nái. Te iín bekkún óilde bái 99% genocide iín Gaza mazé gorédde óilde America. Hás gorí bái ziba illa Joe Biden or time or mazé, ziba Joe Biden or time accíl, e time or mazé Israel ore zendilla support no goré, zendilla kullum kala support no goré, ehón Donald Trump or torfóttu kullum kala support goré, onora dekódde asé, Gazare fura kobza gorí félaibolla buli ki goijjé, mani Israel ore hoiyé de, tottú zeén mone hoó gorí Gazare kobza gorí, añára kessú no hoiyum, tore ze hono zaga mazé basaiyum. Te iban hás gorí UN or mazé onora ziba ekta maiya dekó, cúoror mukor dul bái, cúor ni ziba asé, iba de illa UN or mazé hotá hoó de Americar torfóttu. Te iba, ibar torfóttu bái, óde lattat mazé hoódde hondilla hoilé UN or mazé Israel e ziín goré iín genocide no, iín óilde Hamas or zoriya ódde, zedún Gaza mazé manúic more iín Hamas or zoriya ódde, Hamas e hamla goijjé, on goijjé, en goijjé, iín ki goijjé de, iín or zoriya aijja manúic ókkole duk fadde, Israel e goré de iín genocide no, on hoiyé bái, ibar torfóttu hoiyé, mane Americar torfóttu, iba hoiyé mane America ziyán hoiyé yián iri. Te bái ibar torfóttu endilla hoiyé UN or mazé ek haza veto mare, veto maranor zoriya hono ekkán jinis faisala gorí no farer Americar zoriya. Hár zagar mazé hono ekkán faisala goitté saile Americar torfóttu veto maranor zoriya ham yián faisala gorí no fare. Ziyánor zoriya bái saf gorí buza za. Te ar endilla onora report iín age deikkó. Iínor mazé endilla America endilla Israel e ziín kobza gorí zaga asé, iínor mazé Americar dhoóñr dhoóñr government or manúic ókkol, house speaker endilla, envoy ókkol zaire beron mane ki bái? Ek decór sorkar, government or manúic ar decór kobza goijjé de zagar mazé zaire beron, en gorí beci fedar hotá, buzón bái, iín sirif Donald Trump or zoriya ódde. Donald Trump e suk muk hári ziín support gorí zar bái, iín hámaka eddin iínor, buzón, ziín ki goré, guná gorér, iínor sáza hámaka faibo tará, hámaka fa foribó, hámaka fa foribó. Duniyar mazé endilla zulum kur ókkol ziín asé, goddar ókkol ziín accíl, iín ekzone baiccé de endilla nái bái, tará endilla baiccé de óileyo, tará endilla kúni mara moijjé, ar endilla tarár nam asé, history leká asé bái. Endilla beca beci zulum goijjé, ze hono koumor ók zulum gorouk, zulum to zulum, buzón bái? Te iínor kitab history mazé tarár nam leká asé, hondún hodún manúic moijjé, ki manúic moijjé, hodún zulum goijjé. Te endilla itarare leká hámaka zaibo, honotte fora no zaibo. Tobe arekkán sobse beci dhoóñr hotá hoiyé bái, onora uggwá ze manúic dekó lal gonzi ibá óilde bái, Lebnanor uggwá endilla yar age group or mazé endilla Hezbollah group ot, oinno group ot ham goijjé, endilla fighter hísabe ham goijjé endilla uggwá manúic bái, onora ibá lamba mikká ibár boyan de onora report gán hoiyé. Ibár torfóttu hoódde bái fura duniyar musolman hoçé. Fura duniyar musolman hoilé añára goillí bái, onora fúnodde añí hoóidde añára goillí. Fura duniyar musolman hoçé, fura duniyar musolman hoçé, Arob dec hoçé. Arob dec hoçé, fura duniyar musolman hoçé. Gaza mazé endilla gorí genocide gorédde bái, buijjó né? Toi tuáñra ki goródde, tuáñra hoçé? En hoiyér bái, ibár torfóttu endilla Arob decóttu, musolman dec ókkolottu ki gorá foittó, Israel ore hámaka genocide iínor juab diya foittó. Iínor juab diya foittó. Musolman hoçé, Arob dec ókkol hoçé, iínor juab kiyólla no dódde tuáñra, en hoiyér bái, ibár torfóttu hoiyé. Toi bái, añára na mojbur, buijjó né? Añára Rohingya, añára mojbur, buijjó né? Kintu zune faribó de asé, tará nizam mari táikke. Toi bái, tará zodi nizam mari táikke, tará iínor sáza tará eddin hámaka faibo bái. Aijja Folostinore kobza gorédde no sedde no, ar din tarár dec iínore kobza goríbo, etunor mazé mate giya no táibo bái. Toi bái, añí onorare yá ziín hoiyum, Iranor babote ziín asé iín hoiyum, hás gorí bái ziín lorai solle, lorair mazé beca beci jasusi goijjé de asé, jasus ókkol beca beci Iranor torfóttu dóijje de asé. Ér bútore endilla areggwá jasusore Israelolla buli ham goijjé de, endilla jasusore Israel, endilla Iranor torfóttun aijja fáñci di félaiye hoiyóre elan goijjé bái. Iranor torfóttu areggwá jasusore fáñci di félaiye elan goijjé, endilla beca beci jasus ókkol fáñci di félaiye de asé. Endilla 700 or uore jasus dóijje, kintu aró beca beci jasus ókkol Iranor mazé asé ham gorér, Iranor mazé luksan gorér de endilla asé beca beci asé, kintu Iranor torfóttun dórer de beca beci asé. So, ziín dóijje, tará cek gorér, hone hondilla guná, hone hondilla luksan ókkol goijjé Iranor bútore, hone hare hare maijjé, endilla cek gorér. Te iín beci beci hótara hótara ziín asé, endilla jasus ókkol ziíne beca beci luksan ókkol goijjé Iranor mazé, endilla beca beci fáñci di félaiye de asé, aijja foijjonto cek gorí gorí fáñci der de asé, óto endilla report ot onora dekór aijja diyé, te endilla aró cek gorér de beca beci asé. Tobe endilla Iranor ekkán kamiyabi, beca beci jasus ókkol dóri félai faijjé Iranor torfóttun, Irane aró kucíc ókkol gorér, aró jasus ókkol dóribolla gorí. Tobe ekkán sobse beci dhoóñr hóbor óilde Iranor torfóttu bái ezin Israel hámla gorí Iranor defense system ókkol asé, zin oñsé de system ókkol asé, inore beca beci dóngco gorí félaiye Israel hámla gorí. Tobe inor zoriya Iranor torfóttu endilla elan goijjé de, Iranor armyr torfóttu añára zin hóraf gorí félaiye de air defense system ókkol asé, inore añára lari félaiyi, yían mazé zaga inor mazé añára abar noiya noiya defense system ókkolore ki goijjé, diyé en gorí elan goijjé bái. Hás gorí bái, onára defense system zin dekór, report or lamattú, in óilde Chinattú loiyé de bái. Te sirif Chinattú e defense system in loiyé de no, onára só arekkán, onára fighter jet ókkol zin dekór, endilla 40cán lóti fighter jet, endilla Iranor mazé ehón aní félaiye Irane. Kiniyóre háttú bái Chinattún, hoán 40cán. Tobe hás gorí añára hoilam de háillar hóboror mazé Iranor torfóttu toiyari gorí hoilam de. Tobe endilla toiyari gorí de Chinattú hátiyar ókkol beca beci kiner bái, hás gorí Chinaye kine bese dóliyo, ehón fura duniyair mazé ehón endilla Iranore fura duniyair honó dece bái, endilla uggúa, endilla screw driver, screw driver besi de dóra bái. Amerika endilla gorí bolok lagai félaiye, sanction lagai Iranor uore. Toi endilla mazé bái himmot gorí ore endilla Russia ye dile den dile, no dile no dile, kintu China ye bana, China ye full support gorer bái. Te tura mura endilla Pakistan ye support gorer, hás gorí beci beci muúntu kúli ore support gorer de, hátiyar ókkol de, de bese de óilde China bái endilla gorí ore. Tobe iyan ekkán Iranor supporter. Tobe aijjar hóbor de, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tonara video gán share gorí, channel subscribe gorí support gorí zaiba. Te bái bec komot dile comment ot hámaka hoi zaiba. Inshallah next time iyanor juab dibolla buli kucíc goijjum.